Keima hi Lutthang kahin, Gullut Kipgen kahin. Kapu min chu ahile, Kaphung Minu, Gullut Minlou kahi. Kanu kapa hi ahile, kapa Bumjalal ahin, kanu Hoikholam ahin. Kei alenpen kahin, abana kanao Kungkithang ahin, abana Hoikhoi ahin. Kanu hi Kimchong ahin, Sitlhou chanu ahin, Tulinte chanu ahin. Keini a kona chate gup aumin. Numei li le pasal ni ahin. Amaho chu tun adam cheh nalaiyin. Alenpen chu ahile Lamneilhing ahin. Abana Lalminlun ahin. Aban kitna Lhingneiva ahin. Aban kitna Kimkhoi ahin. Aban kitna Seijao ahin. Chongneining. Hicheng mi li, mi gup hi chanu chapa kahin ahi. Abanin keima kaneo laiyin, khu hi lhomcha bu nahin, inko ham bu kana hiuvin. Hichun, kapa hi 1950 pat chun ama hi pastor in ana pangin. Chuteng le ama hi lekha themlou ahivang chun khosunga in lhomcha, insung khat bou cheng kahi jeh u chun, hiti chun ama jong khosunga ding chun pastor in ana lhengdoh un, ahivangin ama hi licensed pastor in ahipon. Hichun khosung genthei tah a kana kikhosah u ahi. Hijongle Pathen lungsetna achan jeh in kapa jong chu 1965, April tarik 7 nin Vaichung muna pastor ordain ana changin ahi e. Kapenna hi ahile 1951, September 14 nia Sahlang Chongjang kholui a kana pen ahi e. Kaneo a patna chu kei jong houlang kana lunglut in, ahivang penthahna kana neipoi. Hijongle Pathen phasah ahintin, 1970 kumin Vokotphai camp a crusade na Pu Evangelist Haokholet Chongloi, KBC ama a konin huhhingna chu kana kisan tan ahi e. Chubanin, keima hi katuilutna vang chu ahile 67, January tarik 5 nin kapa pastor ana hina a tui kana lut tan ahi e. Chuban kit in, keima hi khangthah kahi lai, kaneo lai a pat in hou chu kana lunglut in ahivang kana pengthah pon. Ahivang hou lam a hin kana kipe lheh iti ding dan ahitan. Hichun 1969 kumin PYF chairman in jong kana pangin, 74 lang chan geijin kana pangin. Chule khosung hi gal le tol Mizo ho jeh chun kakho hi ana kihal lha in kana che uvin. Hitia chu genthei tah a kana kikhosah u ahi. Hichun gamsunga hin kho jong umlou, kho jong umlou, BYF jong umlou, tichun kana kivaihop hop un kahile Pathen lungset in, kei jong takba khanglai ja chun BYF Association Youth lah a chun Vice Secretary in jong kana pangin, chule aban kit in Secretary mong mong jong chu kana pu in ahi e. Chule, chulai a chu KBC Association a choir jong ana um ahi, hiche choir ho jouse hi keiman director in kana pang, lahil in kana pangin kana hi in ahi. Hijeh chun, hiche bana chun Pathen lungsetna jal in, lekha them jong kahi pon, ahivang Pathen phasah ahin tin, Kangpokpi MTC, Manipur Theological College a DBS diploma, 1983, 86, April tarik 17 in kahung doh in, graduate kahin lan kahung doh kit in ahi e. Keiman Pathen lungset in Bible course mi seikham hih jongle kana simin kana chai in, kachai jouvin Songjang houbung a ME chairman masapen in kana pangin, chule katohkhompi jong chu Lungkhosat ahin, Lungkhosat Kipgen ahin, Pathen lungset in keini a konin crusade camp jong akibol in, Pu Haokholet, chuteng le Reverend Jamtinsat Holoi, amaho toh camp jong 87 kumin October lha sung kana bol uvin ahi. Pathen lungset in chapa jong ahung pengthah phat uvin, anikho akichai chai in amaho jong chu tuilutna le antheng jonna jong chun kana pang uvin ahi. Pathen lungset in tin, kihetna chihna ima kinei hih jongle Pathen eiman eiti vang chu ken jong kahen, Pathen kathangvah in ahi. Bana chun houbung sunga jong abanban in natoh hi kahin nei in, ka insung Pathen damthei in eipeh jal in, kahet khamkham la jong hi 70 apat 72, 73 chan in music kiti hi tonic solfa, staff notation, chule handbook, youth handbook jong kana kihil un, Pu Seikhojang Doungel, Pastor Do, ama lamkaina in kum thum kana kijil un. Hiche jong chun second division in kana hung in. Hiche ho jong chu Pathen eilungsetna abanban chu ana hi in Pathen kathangvah e. Chule aban kit in Tuilang Home hi chepet pet chun kum khat in ana kium in. Hichun youth lang in kum khat seh a chu ni ve tabang music training, solfa training ti hi keima lamkaina in kana kimang jiuvin. Mi phabep khat jong, atia chun Tuilang Home a hin certificate jong kana homdoh peh un. Chule, hitia chu association dang dang TBA ho jong mun ijat ham Tuilang Home a hin, chule association ho youth lamkaina in jong kana kimangcha uvin. Motbung, Keithelmanbi, chule Lungtin, Pangjang, hiche a jong chun kana che in. Chuteng le CHBA, amaho jong che lhumlam langa ho la hil in jong lhakeh lang kaga sumang in. Pathen lungsetna jal in missionary khat ahilou le evangelist khat na akim tah jeh a chu katin. KBC in jong eina goi uva, 2099 a kona 2002 gei chu KBC toh kana tongkhom u Nepali ho field a chun. Ahinla, cha chun, hilai mun a chun, Songjang khu ahin, keiman jong kabol thei kham kham kana tin, preaching ho, kaloipa Sombahadur Limbu ama toh, Songjang gam hi, chuteng le Chinpi nu ahin, bol thei kham kham in sum ho kapodoh un. Pathen thu kana sei un ahile, Pathen mi lungsetna jal in, mi 19 hi kalalut un, mi 19, chuteng le mi 18, 17 tabang chu nikhat in baptize achang uvin. Hitichun Pathen eilungsetna jeh un, hiche ho jong chu damsel in ka inpipu uvin nasatah a 89 kum a haosapun ana sei bang chun Pathen hou na um uva ahile khosung khat jong kasempeh ding nahiuve tia ana sei tah jeh chun, mi 20 val lang tabang Pathen hou a kikoi tah jeh chun haosate in a houbung lamkai ho, chuti khosung lamkai ho toh kithukhom in, gam khat kana thum uvin. Ka sopite Nepali ho, Tamang ho ding chun, amahon jong mun khat eina phalpeh un. Tua hi, hiche muna chu, Pontuikhuh muna, Anugraha tin kana sah un, tuchan gei hin amaho jong damin aum nauvin ahi. Hichun Pathen kathangvah in chule, aban kit a chun Nepali lah a natoh hi ingaito ahile, kei kana gel dan a chu nom ten dam ta kana ngaito ahin, amavang ahahsa lheh jengin, kipat lam a chun ken jong mi phep 20 val ti dan hi kana lalut in, abang jong amangthah in, abang jong tugei in aum in, hiti hin akinungle jong aum in. Hitabang chun Pathen lenggam natoh vang chu ken jong anunung lam hin hahsa kasa cheh cheh. Ahivangin Pathen in eingansena ahi jeh chun kana hai thei tapon. Hitia chu Manipur sung hi kajo chan uva, Tuilanghom, chule Gunhom, chuteng Jilhom kiti ho hi, Nepali ho pastor ho lamkaina in door to door ahilouleh 36 lang hi ana kibol in, chuho jong chu Pathen lungset in kana jui in ahi e. Ahin, chule kasei nom pen chu eima pao jong ahipon, chule Pathen thu kasei chu eitobang mimol in seilhah hahsa tah ahin, Hindu ho sunga RSS hat tah ahi jeh in, RSS ho toh evangelist ho ti ding missionary ho hi Nepali Christian hilou ho hi kichu chu jeng ahi. Tuni chan gei jong akikichu in. Hijeh hin kangaito a kahile, anom lou tah chu ana hi, ahivangin Pathen in eilungsetna eipuiho jeh a pao chu kithem hih jongle, tuni chan a hiche Pathen thu seina chu leng, chuteng le mi mangsa ho mat ding hi tuni gei in jong, kalung chu aneo deh pon. Chuteng le, KBC in eina gui talou vang chun, hoilang langa mi eingailu aumin, eikithopi aumin, chuteng le Nepali le eimi kicheng, Dolly Bahadur kiti, KBC in eilhah a pat in, amahon, amani, ama insung toh kum 2 tobang kana tongkhom uvin, chuteng le Hengbung ho toh jong kum 2 tobang kana tongkhom kit un. 2012, 13, Jang Vaichung ho toh kana tongkhom. Hiti hin Pathen lungset in min ei, iman eisah hih jongle, min eilungset dan kagel teng le, Pathen eilungset ahi ti kahen, Pathen kathangvah in ahi e. Mission natoh vang chu kagel in kahile, nom vang anom e ti ding chu aum tapon, kibol ngal ahi tah jeh chun, thi chan gei a bol ding hi Pathen anga jong kakitep a, Pathen in eilungsetna, tuni chan a hi kum 22, kum 23 hi kahin toh dingin Pathen eikoipeh in, hiche ho jouse jeh jong Pathen kathangvah in ahi e. Hichun, tua hi 2018, 19, 20, 22 chan gei hi Haipi houbung miten eison un. Hiche masanga chu amahon jong, hitia chu Nepal a 2013 ma chun insunga hin hahsatna lentah khat kana toh uvin. Ahin chulai tah chun insung boi lai tah hin Haipi houbung miten Nepal a nache a, Tony Solfa nahil ding ahi tin eihung tem uvin ahile, ken jong kagel in, kache ngap chapon chule jachat jong um in chule Nepali pao jong chu chuti tah a ichilna kham chu kahet lou ahi. Nang tailou Manipur a che thei ding pao hi aumpoi eiti uve. Ahile hi, ei bep kilou dam. Kei jong kanu in che jengin, che jengin hahsatna jouse hi Pathen in hin gong intin, sulha nante ti hi ahi. Pathen a kakingam lhon, 2013 khatvei cha kiche khalou, mao jong khel khalou pa chu Nepal a ni ni gari chunga katouvin kaga lhungin. Pathen lungset in Surunga muna kaga lhungin Reverend Paolam Kipgen amaho toh kithoh in ni sagi tobang kahil in. Chuban kit na chun, aban a jong chun 2014 a jong ti mama chun kache kit in, lhakeh keh tobang kaga um in. Ani channa a, 2017 achaina kahisah un. Chua jong chun kamu khah lou lai ho, chemkol hol in min eingansei jeh chun, Daran jong kaga lhung in. Chuteng le, kamihil ho akichai phat in Ilam District, Dotri muna jong kache in nikhat, kaga ni chung in. Chua chun Nepal town jong chu kamu khah lou hin. Chua chun Dondabari a kakum un. Kenga kache uvin Konkai College, Chisopani kiti ho. Chuteng le Mai Khola kiti Nepal a dinga alen loi. Hijong chu kaga mu in. Hichan gei chun Pathen eilungset in. Aban kit in, jong chu kahung kile kit in Pathen lungset in, 2018 in, Pu Reverend Paolam te insung in, Haipi ho toh ana boldoh houbung chu kum 25 lhinna, Silver Jubilee a jong chun lahil in kache kit in. Chua jong chun Choir Director in kaga pang in, hapta ni tobang kaga sumang kit in, kahung kile kit in ahi e. Hitiho jouse hi keima lunggel le, chuteng le keima toh ding kangaito le, keima ga toh jou ding chun manga mat phah lou thil khat ahi. Pathen eilungsetna, Pathen eipanpina khat ahi jeh in, Pathen kathangvah in ahi e. Aban kit in Nepali ho lah a missionary kachena ahin, anom jong um in, ahah jong um in. Ahin, loi le gol te hin pao jong kithem lou ahi in. Ahivang keima hi kicha lou hi la, Pathen thu chu kasei ahi. Min einuisatna jong atam in. Hitobang tah chun an ngol pumpum a, hitobang Pathen thu kisei ahin, ken jong kachanga jong kache in, hahsa penpen chu ipi ham iti ahile, eiman isei chu amahon aja pouve. Eichun la, la teitei lou kiti chu ahi vangin, Pathen lungset in, vo ima ahilou le, iti seidam hahsa kitoh jongle, hoidamna khat akichang e. Chuteng le KBC ahin, chuteng ei sponsor ho ahin, tuni geiya amahon Pathen henga eitaopeh jeh uva chu thu jong idei bang tah in ikiseidoh thei cheh cheh in, chuteng le min la hih jongle kalunggot tah hi adih in kum ahung tam phat hin ken jong kadei tah hi kahin kisei thei in. Hiche ho hi missionary eison ho, chuteng le houbung mite ho jouse eitaopehna jeh uva hiche ho hi kin seidoh thei ahi. Houbung mipite ho jouse, eitaopeh ho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi e. Chuti chu ahin, Nepali lah a hi igel a ahile, hahsa tahtah jong chu kitoh da poi. Ajeh chu idinmun jong kibang lou, chuteng le hetna chihna jong kibang lou ahin, ahivang kei jong chu kasei bangin, Pathen thuhing ahi jeh in lung jong kilunghang thei pon. Adehset a Manipur la hah a chu hoilai ham iti le Motbung, Charjal, ti ho vel hi ahi. Ahivang Charjal jong chu min akichat vang chun kei jong Pathen lungset in loi le gol ho toh kakivop uvin, Pandit kum 14 kasim jil ho toh jong kana kihou uvin. Aman eijo tho lheh jeng uvin. Ahivang chun ken kaseijin, aman ken leiset le asunga um ho jouse, van chunga um jouse jong chu kahesoh kei e ati. Chuteng le aman eidoh khat u chu, amang chu lekha them ahi hiti hin eidong un. Ahile, pate ho, English a "Thou shalt not kill" kiti hi ipi kiseina ham, tin eidong un. Ken jong amaho chu kadong un. Ahipoi Pandit ji, "Thou shalt not kill" kiti hi koi ho pao ham kati le kahepoi ati. Ahile lekha them nei chu la, katia le aman, chan gei chu ken kahepoi ati. "Thou shalt not kill" kiti hi King James, British te pao ahin, na Pathen thilsem ho chu sumang hih in, that hih in atina ahi tin kaseina ahi. Hichun ama athip kit in, aman asei chu ipi asei ham tile, keiho jona dinga asei chu, ahile ipi bola chu Christmas ima nabol teng le bong ima, vohcha ima nathau ham ti eikoi son kit in. Kei changseh jong kahepon, Reverend Rajin Gurung NCC a ama jong ahin, Pastor Puron jong ahin, achun keiman kasei kit in. Sopite ho, Pathen thilsem hi keihon hiche katha man uva chu kachonset u jong ahipoi. Semtil a chu thil jouse hi gancha ganhing, neocha cha hin alenpi tahtah hijongle, mihem ho koma chu, Adam le Eve koma chu, hitia hi Pathen in asei, nangma khut a kakoi in, nangma hiche vannoi leiset khantou toh dungjuiya khantoupin lang, phattheiboh changin lang, amaho chunga hi nangma nahi ati jeh chun keihon hiche hi kathau a aneh thei jongle, kakijoh thei jong chu khantouna a pang dinga Pathen in eisempeh u ahi tin kana donbut in ahi. Ahin, tia chun kei jong kaloi ho chu, kei jong kaloi teni kadalhah in kachedoh le, kaloipa hin, Pastor pa Reverend pu chun, jo tei da got dan hile kilom, ken jong kagel in, poi Pastor, kache le hung doh tahih ven. Achu kinelpi pi leu hen, ikisuhkhah lo diu ahi tin, amang chu kakou kit in. Adehset a Manipur a hahpen vang chu, ama hilai Motbung lhang Charjal ti vel vang hi Manipur a din hah jong kasa in, chule keiho tabang, tehse ho tabang hi ija jong eingaito lou u, track kihom ho jong ve jong ave pouvin. Hiche hi ahile, igel le, kidam tah igel u hin, hitabang hi Pathen thu hi anom e vang chu katipon, ahahsa lheh jenge hijongle, Pathen anga kitepna sa ahijeh a chu, nop le da thu jong hilouva, sum le pai muna ding thu a jong hilouva, mi lei sponsor jongle che teitei ding. Chule, khat beh loilut tei nalai ding hi tu hi kidoina lai ahijeh in, Pathen in pha asah le mi jong kalah lut thei ding ahin. Ahilou jongle, kathi kah a, kachena ho, adehset a chu, tutua kadinmun, tutua kaseina hi ahile, Porsei kiti Kaitirman, Gamvel, chuteng le Setikhola, Bakbil, chuteng le Chandraman, chuteng le Phoibi gamsung, Paspati hicheng hi hatah a kachot u ahin. Hichun adang dang gol le paite ho jong hin ima kasei theilou vangin, eikivoppi uvin, taona beh namana nang ti ho hi asei jiuvin ahile, apao them jong akipoi ahivangin, Pathen lungsetna jal a, tuni chan a hi, Pathen puihoina jal a, hiche ho, Pathen thu hi molmo tah a ana kisei sei jeng ahin. Hiti ho jouse hi tunia hi gol le pai te, chuteng le u le nao ten jong kitilkhouna anei a ahung um thah ding khangthah ten jong thil dang dang sangin hiche hi keima gel dan in thupi kasa in, chuteng le Pathen thu a hi akithi jongle Pathen thu a imu dungjui uva hinna lallukhuh mu ding chu akiti hi kichen tah in kimun Pathen kathangvah in ahi e. Tuna bana kahin sei kit nom chu, keima thil dang dang jong chu tun kalunglut pon. Missionary natoh mi mangsa holdoh ding hi kalungtup jong chu ahin. Chuteng le, hiche a chu hung jong hi akinei tai ti ding ahi vangin, hiche jong kachim pon hijongle, tua hung khangthah houbung mite ho, chuteng le lekha them ho, Bible them ho, Pathen a kipelut ho dia kasei nom chu, natoh dang dang jong chu aphamo kati deh pon, mi ama ama line chu um cheh jongle, tuna keima lhasam pentah in tuni chan geiya mi mangsa holdohna ding keima pao jong hilouva kahin sei bang hin ahung khangthah hon jong hitobang chun missionary Pathen natohna, mi mangsa ho holdohna in, nalung u nathao hin pan kit uvin lang, nathepnau hin mangcha uvin lang, Pathen phatna hi mi jousen abol thei chu hilou hijongle, Pathen anga kipedoh hon, chona, chule chona chang, Pathen kouna chang hon, natoh ding vang chu tampi aumpoi tina jong ahipon. Keima gel dan in Pathen eipanpi nau hi mission natoh hi mi jousen lunglut tah in hin bol hen lang, tua sangin Nepali ahin, Meitei te ahin, hiche teni eiho kom le vel a cheng ahi jeh un, nasatah in hiche a hin khangthah te hon lunglut tah in Pathen thu toh kitoh in hung pang cheh un lang, tua sanga tamjo Manipur, chuteng le India sunga mi mangsa ho Pathen a lahlut dingin katilkhou nom in, Pathen in ilungthim uva thu asei hi imo koi lou hel in, ikom ivel uva houbung akiphudoh theina ding le mi mangsa hon huhhingna loupi tah hi ahin mu thei cheh na diuvin, khangthah te ho jouse kahin temin, chule til jong kahin tilkhouvin, chule cho jong kahin chouvin, nakhang hoi lai tah chu hitobang chun Pathen anga din hin pedoh un lang, hiche mission natoh hi lunglut tah in hung pang cheh un tia kahin tem nahiuve, kakipah e. धन्यवाद छ। आज हमरोको पास्टरज्यूले मलाई मेरो हालचाल लाई उहाँले मलाई निम्त्याउनुभयो। यो वचन राख्नुको निम्ति उहाँले मलाई यस्तै निम्त्याउँदाखेरि उहाँको माथि पनि मैले धन्यवाद चढाउँदछन्। साथसाथै मेरो हालचाल, मेरो इतिहासहरू, मेरो गवाहीहरू अहिले हाम्रो साथीहरू नभए हाम्रो पास्टरहरू, रिभरेन्डहरू सामुनि बोल्न पाएकोमा हामी परमेश्वरलाई पनि धन्यवाद चढाउँदै सुनेको प्रत्येकले पनि प्रभुबाट आशिष प्रशस्त मात्रामा पाउन सकुन् भनी मेरो यति अन्तिम सलाम।